Guwahati naharwi naidi, Khowaio thangwi naidi, Agulio thangwi naidi, Telemoro thangwi naidi, buini dophani borok bwswk bangkha. A borokno borok boja danai, bono toninai. Borokni kaisano moto, abo wngkha TTAADC area o. Kaitorni hamari bai tabuk pura 70% area chini yago tongkho. Phiyaba chwng borok wngkha hwnkhe officially 30% wngwi mano, unofficially phiyaba chwng aboni slai phano kisa. On the other side, general tongnai rok only 30% ha, phiyaba borok wngkha 70%. Official chini borok bahai komorwi thanai hinwi. Aw, mo kok bo kubui. Aswk jora kwmai komor thangmai. Phiyaba komor mano tamo hin. Borok 100 jon ni bisingo tumung chwng tin jon simi thangkha hwnkhe, a tin jon ahai aswk tei aswk tongdi hinwi. Mane bo kwthang tini no kwthwi, bini kunu kok khnaya, bo kunu saimaya, abono se khna kwmamung hino. Borok pai sui thangwi kwrwi thang thangno kwmamung hinya political o. Bo pandani twi phang. Ani slai belai khe senior leaders rok tongo, ang bumung saliya. Even though bo ani slai teibo kusu rok. Alai de khe ani khajani takhuk tei bukhuk songno chobani chibai. Khakchangma tongthokma ang yapharo, ang kok thaisa thainwi sanai. Mo hai khe rok kok sakha hwnkhe neta kotor hai wngjago hai se. Phiyaba mo hai khe kok sakha hwnkhe kiching kamai bai kok samani hai wngjago. Aboni bagwi ang chongo free and frankly tumung kok sakha hwnkhe teisa bujio tei sanani bo muchungo. Ang jora bisi naharglak, ang yango nugwi tongo hai bwrwi rok thangna muchungmani. Ito da singdi. Thangna to muchung sinai no, hati se khaina phaimani bati ri mana. Waisa se chwng uansugwi da naikha ang sabo. Ang tamo tongmani, khwna ang tamo wngnai. Oro uansuk naikha se. Omo uansukya kho hwnkha khe ang kok kwcharnani muchungo. Tini nogo thangwi thwi di kaham khlaiwi. Khwna aidrop sija bro bisnani bwchayawi sak sakno uansugwi naidi. Ang sabo. Ang tamo tongmani, khwna ang tamo wngnai. Tumung chwng kaisni uansuk thangkhai, chwng sinai ang sabo. Ang tamo, ang tamo khlainani nang, ang sabono chubanani nang, abo chwng sinai. Chwng uansukyani bagwino, ayang phemlok jaga chwng ayang thango, yang phemlok jaga chwng yang phaio hinwi tongo. Phiyaba je borok sak sakno sinai, bo kuno dino phano bui bai thaya. Ang tini oda phaimani. Tangwi chwng Tipra Mothano vote rinani na. Tangwi chwng Tipra Mothano kwplai khainani na. A kok sangrokno sanani phai. Naidi chwng khnao, chini hao BJP tongo, Congress tongo, CPM tongo. Amra Bangali ba Tumra Bangali hinwi bo tongo hai se. Kebo kubui kok ta chini hao mohai kunu party kwrwi. Abo khe mwkhang se. Chini hao kainwi party tongo. Abo wngkha buini borok, abo wngkha chini borok. Mo kok kwkha, khe mo kok kubui. Borok simi se dus rwi wngya. Chini bo dus tongo hai se. Tamni hinba chini hao just sabono decision naharjak thung. Mono kwcharo toniwi no naharjak. Je mo ani borok, mo buini borok. Aboni bagwi tini swk jora chini hao, chini dopharok yoksama manya. Buini dopharok yago bebak manwi tongo hai se borokni. Phan tongo, rang tongo, borok tongo. Aboni bagwi borok sal brum brum no development ni kok sao, hamkrai ni kok. Aboni bagwi borok tong kwchang ni kok bo sao. Ang tong kwchang no nangya hwnmani kok ya, hamkrai hwnmani ang nangya hwnmani kok ya, abo nango. Phiya ba borok chwngno sokomornani bagwi se a kok sao. Chwng tei babisa phasing chini borok rok hwnkhe bahai khlai chwng thangwi tongmanani. Bahai khlai chwng chini mo hao no borom twi thangwi tongnani abono chwng uansugwi choba ma khlai. And a chobano Tipra Motha khlai tongo, a chobano chini ha bubagra khlai tongo, a chobano chwng khlai tongo. And mo kokno chwng nono sanani phai. Chini dophani soi problem development ya. Chini dophani problem tong kwchang tongnani ya. Chwng tong kwchang tongmani bagwino chini dopha mohai halo kwlwknani klainani nango. Hamjakmani kwbang, yachakmani bisi, aboni bagwino chwng tini motom chang thango siniya. Chini soi problem, political problem se. Mo jeswk projato chwng siwi nahaya sak, chwng o jani yogwi manya bo muitu nahaya. A choba Tipra Motha khlai tongo, a choba ha bubagra khlai tongo, a choba chwng khlai tongo. So that chini ha bubagra tongsa, bo thwiya swkang, bo chwngno yakarwi thaya swkang, chini dophani bagwi, chini bororokni bagwi chwng politically safeguard da khai thangmano, political rights da chwng riwi twlang thangmano, a choba se chwng khlaio. And mo choba kwplainani bagwi chwng norokni chubachu nango. Norokni chubachu rinai da riya abo da abo yaphar se. Rinai da riya sala, rinai hingke yaphar khorok di ba yak tisa di. Chwng je choba khlai tongmani,